Leikhyangzin ishi Tangkhulnaobing, ithumna thei kala shāshonda khalei Manipurli rot khamarat leida khaleiwui maramli ngazek khavai yaruiwui vang lungsanlāk eina ot sāda khalei kala aming phaolāk kahai social activist kala Indigenous Peoples Forum wui President Kuira Ashang Kasar ithumli rāngarumda lei. Sir li ningshinaiye, nana da atam kayākha kasak leila hithāda atam khuishokmilaga ithum yaruili rot maratda leida khalei, yaruili phap matāla leida khalei hi phaptāngasak khavai vang thāda nana nawui atam khuishokmi vang ningshinaiye. Na arui ithumwui shokda khalei situation hiwui maramli nana kateokha kahāngmilu. Rimeikapta hithāda khamathā atam samkaphang vang, TT wui khikhalila iwui ringkaphā ningkashi phongshokda lei, kala yaruibing saikoralila iwui ringkaphā salamla sāda lei. Arui Manipurli shokda khalei, kala shokkahai, kala Meitei eina Kuki hithāda rai rāshokda kachāng chishat kākahai hi, hi ithumna pailāk eina makhuipaimana. Kala hina maram sāda Manipurli okthuingarumda khaleiya yurjat saikorali, kala apong kachungkhali ithumli sākazā kachungkha leihaira kaji chi ithumna hi phaptāphalungra. Chieina rai kasā khon kazār kajiwui ngalei, society, miyur, state kaji hi ithum maringphāngayaomana. Ringphāki kaji hina apongla maleimana. Chiwui eina hi shokda khalei hili ithumli mashokmana da makashokbingnala kasai khumpampaimana. Hi katongana concern leilaga thaklāk eina solution akha khuirākhavai hiva sāphalungra. Kha kathāda rāshokhaokhala jiakha sālāk eina ina haokaphokli hāngkhangai pava, aruiwui shokda khalei hi, hi katonga khaniniwui thāda pre-plan leiserda khaleina, yaruina chi makatheina. Kathei government kaphung kathānabingva leipampamma. Ithumwui Kukina ngarānda khalei, ngararāda khalei hi atam sāngkha sāhaira. Ashiwui aja sāda khalei demand hi. Thāda sālaga achonthang hi rai mashokrang sālala athumwui demand hi ungshunghaora kaji centre na anishiwui thāda khangathuma policy chi leisāpampamma. Chi declare masāchaoranglaga rāshokrok kahaina. Chieina chi kateokha leihaira, centre wui plan policy leihaira kaji hi Manipurwui sorkar kaphungbing, akhava matailāk eina Chief Minister bingna thei hi. Kathei vang eina yaruili mahāngpaithuda athumnala, chi kathei vang eina chipa chi maungshungkhavai vang mi kachikathāli athumna shichinla insanglaga chi thāda provoke chinika confront sāvālaga, matailāk eina Meiteina government na chi maungshungkhavai, Kukinava chi ungshungkhavai, whereas centre nava Kukili favor sālaga chithāda kharā eina aja hithāda rai hi kulashilāk eina rāshok kahaina hi. Chieina aja shokkahai hi eina aja Kuki kachungkha chothaira, sāchihaira, thālala athumwuiva, athumwui demand chi samphang kakuphaira kajili athum shonza chi zatdalei. Meiteina athumva makhamsāpailākmara kajiwuili zatdalei. Kha thālala aja Meiteiwuila kachot kachungkha zatleihaira. Churachandpur, Moreh, Kangpokpi mazatpaithura, khaung khavā masāpaithura. Khangatonga hi thāhaira. Kha anishi rai sāya da ara leida khalei khangatei ithumbingli masāchimala kaji atamli ithum tongalila sāchi. Chieina hiwui atam hili mai thāda arui sālāk eina kahāngli rai chi chithāda rāshok kahaina hi, minava khikhanei da, khikhanei, khikha maningmanei da phaningra, kha kachiwui alungliva political issue leikhangarokna. Political issue chiwui vang eina ungataklaga civil war thāda hithāda rāthui kahaina. Chieina hi atam hili ithum Naganaobingna khi sāsikhala, khi sārankhala kaji thuklāk eina, themlāk eina, thangmeilāk eina khamachuk kala chiwui policy plan kasem chi ishi Naga vangla atam chi chilāka da i hāngngai. Kha ithum Naganao akha sāda kala Tangkhul akha sāda Manipur hili ithumwui role khi lei, ithumna khi sākha phāra? Aja hithāda community khani, Meitei eina Kuki yang eina rai sāngarokla sāda khalei hili, mai Nagana kachungkha chingrihaikhavaiwui apong khangateitei einava church wui forum eina ithumwui khangateiteiwui CSO level eina sādalei. Kha thāda Nagawui vangla pharak katā akha khalei thāda chang, kasāwui vang eina iwui theikhuili mangā hi chākha makhui thāda thei. Kha ithum arui changva mayāngailala mamayāngailala state akhali pamngarumhaokida, pāngngarumhaokida, ithumwuila ithumwui struggle akha kala ithumwuila ithumwui khikha akha, mission akha, movement akha zatda leihaokida, Nagana hiwui tanja hili Kukilila, Meiteilila mathālāk eina apong akha eina shichinlaga ot sāsi kajiva ishiwui vang tarākha kangkhana plus point leira kaji chi iva theikhuiya. Kha chieina ajawuili Kukinala Nagali chān ngazekngailākda lei, ithumli chihānda lei, Meiteinala ithumli chihānda lei, depend sā atam hitharan ishi Nagana hiwui policy akha, plan akha, roadmap akha semlaga mathālāk eina role zangkhuisi kajiva, chi ithumwui vang rai chila chingri kahai ishiwui Nagana khuirā kashapwui apongli lei. Dailāk eina mai central government wuili leisālapai. Kha government chili Nagana felicitate sāmilaga, chiwui tuisak chi Nagana hithāda sāmilaga role khuisi kajiva, thāda kupsang kapai thāda katheiya. Or, athang khi sāngasakngaikhala jiakha, athang ina hānghaola, ithum Nagawui movement mission akha leihaokida, hithāda rai kasā khon kazār kaji hi, ithumwui vanglila sākazat lei. Ithumwui future generation vangla, chieina rai masālala ithum thāda movement eina, dialogue eina kupsang kapai okathui atamna. Chiwui vang eina ishi Nagana, seihā kasā eina ngasoda henmeida, serious sālaga iva friendly, thāda party zangkhuilaga, Meiteilila, government lila, Kukilila control sālaga, chingri haikhavai akha khuirāmihaosi kajiya, Nagawui vang chi history khamathā khangasāra, chieina hili Naganaobingna chithāda role khuingasakngai khalei kha ishi Naga kachungkhana, ai, thāda ningkhāna, or ishiva neutral eina pamsa, maintain sāsa, ishi chithāi, athumwui chi chithāi, ashiwui chi chithāna da, ithumnala thāda chang, mili teokha positive eina maningla, thāda negative thought eina khuilaga, yangkapam thāda akhala thei. Chieina chipa chiva, ithum naoda realize kasā atamli thangkhamei. Ithum maningsāmara, regret kasā sāra, hiwui chance, opportunity chi iva khuingasakngai. Hili question akha add sāngai ina. Arui yur khani machāla leida khalei alung hili. Ithum Tangkhulnao, Naganao sākazā kachungkha leilei. Athumwui hiva khangachāna, ithum rai shokda khalei apam hili ithum kateilila affect va sāphalunga. Chieina hili ithumli sākazāla leira, katitinao incidents akha khani ithum rāshokhaira ya. Hiwui maram hili nana achonthangla athum akhavābingli samphang kala chān ngazekhaira, chieina nawui theikakhuili hi kathāda deal sālikhala shina chithei. Hi important sālāk kahaiya chang, apong akhana aruiwui janjar hili atam hili. Maramva, arui Meiteina Kuki rai sāngarok haokida emotion sālāk eina leisera, hot sālāk eina, chieina danger sālāka. Khamashung makhamashung chi hailaga, da hi Naga eina Kuki sāsālala, Naga eina Meitei sāsālala, khangateilila sāzat pampamra. Chieina hiwui raiwui atam hili, hiwui situation atam hili, khamashung makhamashungla mayangla emotional sālāk eina chang, khavāwui vang eina, arui hikathā rāshokra. Chieina Nagali masāzatlākmara da ithumna thāda ningsaksak eina mapampaimana. Hi Nagana mashokkhavai, masāzatkhavai, ithumli marāzangkhavaiwui ning ngasharmeida leiki kajina. Maramva mi khani, group khani chi, yurchā khani chi, rai sāngarok haola, kapamma kapamda, khongnaili kapam sār, khongnai ngasāser haokida ithumli masāzatmara kajipa chi, masāpailākmana, thāda sāzatphalungra. Kha hi masāzatkhavai, mashokkhavai, ishi kashoipava, Naganaobingna, or Tangkhulnaobingna, hiwui monitor sākhavai, supervise sākhavai chang, yangsangkhavaiwui, ithumna chiwui team, mission chili, ithumna chi mathālāk eina ngachamlaga, UNC wui level eina, Tangkhul Longwui level eina, Imphalli chikathāwui yangsangkhavai, monitor sāmikhavai, chikathā ithumwui supervise sāmikhavai, mashokkhavai, shoksālala ngalang ngalangda, ithumwui khamathā eina kupsangkhavai apong chi, chiwui team akha atam hitharanli ishina chi haimiki kajina, chi haiki kajina. Chi makahai vang eina aja hithāda chungmeishok kahaina. Chieina aruiva ithum Imphalli kathāda hāngnida, thāda rescue team jinika, or thāda khi to ithumwui ayarliva thāda assistant chang, khi tui eina hāngsikhala. Thāda chi khutak chili, khikha sākhavaiwui, ithumwui monitor sākhavai Imphalli team maleimana. UNC la Senapatili headquarter sālaga thāda barrier bing chili kapamna. Tangkhul Naga Longla Ukhrulli thāda kapamna. Imphalli base kasā ithum maleimana jidala. Authorize kasā endorse mathādala maleimana jidala. Chieina ithum chili kapambingna thāda risk khuingaroklaga chi thāda sāda khaleina kha, athang ina hānghaola, Tangkhul Longna, Tangkhulnao masāzakhavai, sāzasālala, kachikathā apong eina, khikha protect sālaga, hithāda legally yuikhavai, khikha sākhavai kaji chi, UNC nala, chi mathālāk eina roadmap akha semlaga, Imphalli hithāwui atam hili, or Imphalli misālala aja hili, Manipur hili, chiwui contact sākhavai, chiwui yangsangmikhavai, monitor sākhavai team akhava hi darkar sālāka. Hi masāakha ithum victim kachungkha leifara, kala kachungkha shokfara. Kha chi leihaiakha, chili contact sāmilu, chili chithāmilu, first aid wui or first information chang, chili haimilu da call center thāda, akha Imphalli monitor sākhavai leihaosi chiva, chibing china ngalāng ngalāngda concern department or concern khikha authority bingli ngalāng ngalāngda sālaga, khutak khutakli khikha sālaga, or chikathā leihaira jiakha shokda khaleiya, Kukiwuila pai, Meiteiwuila pai, sāphāphāda khalei hila, athumla aware sāmeira, alert sāmeira, aruiva chikathā maleila. Eina Tangkhulnaoli, Naganaoli chi shokhaira jilala matheila. Akhama khanao thang pamlaga, thāda social media li kathei menda. Chonthang Shongpungwui, Ukhrulwui road li, Tangkhulnao kathum shaomihaowa chi chi 3 li ne, kha mina katheili 5, 6 li katheida chi. Da chi monitor leisi kaja ngalāngda report milaga athumna khiwuivang khala chi phākalaga arui mi chila tukhuihaira sāra. Yang, aya chonthang shanaobing kaikhali chithāluihaira jihaira. Yang, pheisā demand sāhaira ji, ishi khipāli hāngra. UNC li hāngvāda mathang mathang lai chi kuilāk eina zathao. Da UNC li chi assistance sākhavai malei. Kala chi athumwui otla maningsā apong akhali. Athumna lastly final decision khuiki chi apex body da. Da chithā kateoteola athumna sākapaila maningla. Chieina best monitoring team akha, hiwui prevailing situation hili Nagawui monitoring team akha endorse sālaga haiki kajina. Chithākha hi ithumwui chungmeida mashokmara, kala shoksālala ithumna paimeida deal sālaga chang peaceful coexistence hi mathāmeida leivāpaira kaji chi i hāngngai. Kha arui rot khamrat shokda khalei hi. Hina athumli sāzada khalei hi maningla, khangatei apongli society sāda ithumli kathāda sāzada khalei. Ajawui shokda khalei hina sākazā hiva thāda ithum kachungkhali sāzahaira. Kala hiwui recover hiva ithumna pailāk eina maphaningmara. Arui ithum hi pharak katāna, Manipurwui Nagabing hi always ithum victim tāshonga. Any problem shoklala, Nagawui movement chila Manipurwui Nagana chungmei victim sāi. Ithum enjoy masāranga. Any Manipurli Meiteiwui crisis rālala, Kukiwui rālala, ishina thāda victim tāshona. Chieina hiva arui another 30, 40 years hi Manipur chiwui roll back sākahaina. Kala hi recover kasāli atam zanghaora. Ajawui hili matailāk eina sākazā hi ithum alai na akhali ma, apong akhali mangli mayangpaimana. Ithum hi state akhali okthui ngarumhaoda state china economic makhamathā chitharan yarui katonga chotki kajina. Economic hina khamataiya na. Chieina ajawui Manipurwui sorkar, Manipurwui state hiva, hina maram sāda ithumwui economic hili tarākha sāzahaira. Arui Manipur government fund thāda zero position li leihaira. Ot sāki kaji atam chāda masāthura. Central li submit sāki kaji utilization report miki man katonga chi ara pending eina leihaoda chiwui sanction la maungthura. Hikathāwui kasak kapai kachungkha office atam chāda makā, kala office kasāngkha makasho. Chieina hi ithumwui economically va tarākha sāzahaira. Hiwui economic hiva Meitei mangli, Kuki mangli sāzaki kaji maningmana. Ithum as a whole, ithumwui government akha khalei chili economic khamathā chitharan prajabingla chiwui eina enjoy sāda khaleina kajidala. Chieina economically one. Two li, ara education. Education hi ara masāpaimada thāda khangateiteili vātamkhangarokna. Athang Imphalli katam chieina, ithumwui ngalemli katam chieina, safe kasā chi tarākha ngateiya jidala. Ara situation hi ngachingrok haida Imphalli tamkasā chi khutakali apam khangatei ai kateo khaleibingna ayarli zatdalei. Teo makhaleibingna Senapati, Ukhrul da. Tas apam akha eina apam akha shift kasā kaji hi, chiwui, dana foothills li khalei, khongnai Imphalli khaleibing vangva Senapatili vākatam, Nagalandli or Ukhrulli vākatam kaji tāmeihaola. Da in foothills li khalei ngalembingva college, school kakā hi van eina shimli avā vāling sopam kakāla lei. Da chieina college hiwui suitāhaira, school wuila suitāhaira, ithumwui Imphalli ara ithumwui competitive exam zangkhavai, coaching khuikhavai, sāda khalei, pamda khalei kharewui eina suitāhaira. Maramva ngachingrok haoda. Anytime hithāra shokpai chieina, chiwui eina ithumwui kaphungnaobinglila hiwui effect hi akha. Khamatiyali ithumwui relationship, rida relationship leikasā chi, aja hina maram sālaga tāthui mamanda lei. Nimong roklaga. Chieina khamatiyali religion, yang ithumwui dharma, Manipur hi Tangkhulna Vareshi haophoklaga main sālāk eina church leida khalei, Vareshi shokda khalei hi Tangkhulna Naganaobingna ot sālaga, aja MBC chi Nagana chungkhameina. Da hiwui kasāpa hi, ithumna sā, athumna sāmamānlaga aja progress leihaira kaji eina, rai rākashok eina, hiwui hi 20 years wui back thāda tāluihaira jidala. Chieina hiwui really thermal wuili, Vareshiwuili kahak akha sākazā akha leihaira. Kaphangāli ili hāngngaipa va ithumwui athang development wui policy plan semhai kasā katonga chi, arui hi hold sāda lei, pending sāda lei. Katonga thāda ban eina leida lei. Chieina hi thāda silāk eina kahāngli, hi apong hili tarākha sāzāhaira hāngda khalei point bing hili, kala hi human beings, ithum mirin akha, mikumo akhawui mirin kharing kharali important sāmeikap kaja basic needs na jidala chang. Chieina ithum thāda kahāngna, aruiva Ukhrulwui mila pai, Senapati mila, Naga ithum Manipurli leihaokida, ithum nganingkhānna machipaimana, Manipurwui state wui government wui economic totally down sākahai chitharanli, fail sākahai chitharanli, ithum katonga chotki kajina. Chi, i maram ithum center wui eina direct link maleiranga. Ithum Union Territory maningmana. Ithum Sixth Schedule la maningmana arui hi. Ithum ngateilāk eina Territory Council leikahaila maningmana. Separate administration leikahaila maning. Administration va same akhura khuina ungda leila. Chieina Imphalwui government hili, hak hili, tonga paralyze sākahai chitharanli ithum katongali sāzai. Chieina hithāda sāzada khalei atam hili aja rai rākashok eina 8 months hili ithumli tarākha sāzāhaira kaji pa chi i chili hāngngai. Ara nashi Indigenous Peoples Forum wui maramli teokha theingaiya. Hiwui president akha sāda, nana hili Manipurli issues leida khalei, illegal immigrants, demographic, sorry, demographic imbalances, kala drug related issues leida khalei hili. Nana khi ot ngarutmei khuikāmeira? Ishi matailāk eina yaruili phaptāngasakngai pa va Indigenous People Forum kaji hi. Matailāk ithumna khiwui eina haophok haokhala jiakha, arui Manipurli leida khaleiya ithum indigenous people, Naga ranu, Meitei ranu, akha akha ranu. Matailāk eina Naga jihaosa, Manipur hili ina ngarumsakngai va, yaruibingli, yaruibingna phaptāki kaji akhana, Manipur hili ngaleiwui area hi 22,327 square kilometer na. Hiwui 100% hili tampak hi Meiteiwui hi 8 to 10 da pāngarokda lei. Thākha 90% remaining hi leida khalei hi Kukiwui hi 15% thāmamei. Athumwui Kangpokpi, Tengnoupal, Moreh kaji hi athumwui maningsāmana yang. Chieina 75% hi, hiva Nagawuina. Hi Naga ithum indigenous na. Kha ithumli kula kashi pa va, ithum indigenous na 75% akhava sālaga leida khalei ngalei hili, ithumwui hili ungpamda khalei hi non-local bingna chungmeida business la athumna control sāi. Any akhava la athumna chungmei. Anything center wui eina unghaokida, contract wui ranu, any company wui ot ranu, akha ranu, business ranu, ithumwui non-local bing hina, non-indigenous bing hina business control ungsālaga, ithumwui indigenous mibing hiliva kathāda hāngnikhala, depressed chang, o thāda teolāk eina khuilaga, ithumwui eina athumna ringphāpamda khaleina. Product la ithumli lei, kha ithumwuiva ithumna product chi makhuishokthu. Chieina ara business hi athumna ungsālaga, chieina any facility ungra, center wui eina crore crore wui ungra, athumna chiwui company bing china ot langpai khuiser haora. Contract kahao ungra, athumna sāra. Ithumliva ara amareli vākatai. Kateokha nganam nganam khavai mi kashok eina ngaraichāla. Hiwui movement hila ithumva matheithu. Chieina arui ithumna kachot hi, hithā einala akha zangkho. Chiwui vang eina ishi Indigenous People Movement hi main sālāk eina hiwui vang rarphalungra da, rarāya, press conference pamei, government li, governor li lairik kachungkha misanga, directly challenge sāya, ithumna Indigenous People Bill akha leiphalungra. Maram arui hili any center wui eina, international wui eina ot khaung tharanli, sanction khaung tharanli, ithum 75, 80% hi, hiva local indigenous people li opportunity miphalungra. The remaining pa chi athumli mira kaji chi. Aruiva ulta eina, opposite eina, non-local, non-indigenous bingna 90%, 80% enjoy sāda lei. 10% mang hi ithum mibingna samphangda lei jidala. Chieina hikathā thā, chieina thāda shop li, bank li, anything, transportation akha ranu, garili kapam katonga hi ithum mibing machungsāmara. Laga arui ithumwui second point li, ithumna ringda khalei samla ayāwui eina import sāda lei, khuiungda lei. Fruits kathāla ayāwui eina khuiungserda lei. Laga ithumwui pheisāna teoteo samkaphang chi, chili lolaga athumwuili revolve hi, revolving athumva chishong vāluihaira jidala. Whereas ithumwuiliva land haklāk eina leisālala, ithum chi promote sālaga, ithum khalatta khuishoklaga, ithumpana ayarli supply sālaga invest sāra kajiwui, ithum indigenous people bing hi, hiwui ningli educate masārangai jidala. Lam mang kachungkha lei. Chieina ishi Indigenous People Forum na matailāk eina ot kasāpa hiva, lam khaleibingna lam khuishoklu. Pheisā khaleibingna pheisā khuishoklu, idea khaleibingna idea khuishoklaga, ithum mi ayarwui eina depend masāla, ithum khalatta ringshap, yang economic sustainable, self reliance. Hila sāphalungra, sākhavai apong leiya, kaji chili focus na. Chieina kakathumali, arui hānghaola, ithumwuili, Manipur hili aja ithumna atu ata mahāngngaimana, Kuki eina Nagawui rai shokkahaiwui thili, influx hi chungmei zanga. Illegal immigrants hi record kachungkha lei. Naga Tangkhulnaobingna, Naganaobingna, ithumna politician bingna hi saklāk eina mamachukmana. History, Manipurwui record li yanglu. 1951 to 1972, 1971 to 2022, 23 khayang atamli, Churachandpurli, Kangpokpili, Tengnoupal, Kukiwui area li, kayākha saikorali village increase sākhala kaji, Tangkhulnaobing aruila chi matheiranga. Hi serious sālāk eina makhuimana. Double line increase sākahaina chi. Chi kachiwui eina rākida. Yang, chieina ithumwui Tangkhulva increase masāmana. Population la khula tarākha chieina ashiwui MLA mi mahāngmara, Kukiwui MLA akhana khi hāngkhala jiakha, Kukiwui increase kasā, Churachandpurli, Saikulli, kala Kangpokpili kasā hi, Naga eina Kuki rai sā atamli, Nagana kasham kahaibing chi vākazang vangna. Nagana kasham kahai, Tangkhulna kasham kahai chi hanung ungpamser haira jidala. Chang, chi point chi machamna, chi Naga MLA khipākha aruila react masāmana. Da ithumnava sāhaira chang. Chieina arui flux, influx hi, illegal immigrants hiva thousand, thousand zangda khaleina. Hi ithumna mathingakha, akhama Tripurawui state li, aja Tripura, Tripuribingli chang, Tripurabingli, Tripuribingli athumwui outsider bingna occupy sālaga, MLA mashingla teohao ara athumna Chief Minister sālaga, Hinduism wui state akha onlaga, indigenous Tripuribing shimān mamān kahai thāda, Manipur hili, ajawui trend, hiwui system eina zatdakha, ithum khaleilaga, ithum Tangkhulna, i Nagana, i lamla da, maringphāpaimana, malāngsopaimana. Akhama ithumli athumna supersede sāser haora. Ithumli athumna swallow sāhaora, ngahum sanghaora. Aruila yanglu, aruila yanglu. Ina example akha mige, hi athumli challenge kasāwui tui maningmana. Atam akhali Nagawui MLA 10 lāngda leisai. Kukiwui atam chili MLA kathum mang leisai dala. Kathumwui eina phangā kā, phangāwui eina shini, shiniwui eina chiko, ara 10 kāhaira dala. Ajava Kukila MLA 10 leihaira. Laga Nagala MLA 10 lei. Nagawui chālaga MLA 13 leisā chieina suitāda khalei. Kakā maning ashiva kā mamānda lei jidala chi. Da hikathā hi khiwui eina kharākhala jiakha illegal immigrants hi ithum hili protection chiwui mathāda maleithuda. Chieina ithum malāngsopaimana, ithum lam leida maringphāpaimana, rārāda khaleipali yangki kajina. Chiwui vang eina Indigenous People Forum na hi serious sālāk eina khuilaga atam atamli Manipur sorkarli kala governor li ithumna lairik misanglaga hi pao hi update sāchinga kha ajawui Manipurwui government kala ithumwui state wui government hi ayala ajala ithumwui kulak shik jipawa good governance hi maleithumana, maleiranga chang. Chi maleithukida ot sāda eina, khikha eina action eina chang, letter and spirit hi masāshokthuda hiwui victim kala hiwui effect hi ithumna samphangda khaleina. Chiwui vang eina Indigenous People Forum na matailāk eina role kakhui chiva to protect the non-indigenous people in our land. And the indigenous people must be ruled in our own land kajina. The outsiders, athumna zanglaga ithumli rule kasāpa chi, hiwui precaution kakhuina. Chieina hiwui issue hi saklāk eina leida lei, ara international airport ngasāki jihaira, sāhaira. Hiwui mathālāk eina implement kasā tharanli outsiders kayākha ithumwuili ungrāsāra kaji ithum aruila mik mararanga. Kakhaneli ara train hi Jiriwui eina unglaga ara Khongsang unghaira. Yang, train hi ungphok haira. Hi ungkhaleoda ayarwui mi kayākha. Lakh wui question maning, thousands, crores de. Ayarwui eina crore khungda aja ithumwuili Naga population kayākha leida. Chieina manglakha. Laga train station ungkahai eina miva crore ungkida leila. Laga ithum kathāhaora. Chieina aja zingkum hiwui 10wui alungli aja voter hili yanglu chang, Imphal li non-local bing kayākha mi population leihaira khala ithum thei. Aja Tengnoupalli Morewui eina Kukiwui voter kayākha mataisanghaira khala ithum thei. Chandelli Nagawui khikha sākasā hili Kuki voter kayākha mataisanghaira khala ithum thei. Kangpokpi hi voter kayākha leihaira khala ithum mathei. Hibing hi ithum mamachukthute. Chieina hiwui vang eina indigenous people kaji hi lingkakāna, Meitei chiva athum issue ngatei. Meiteiwui atam chi rāsāra, athum makaise. Ithum Manipur makaisa kaji mamei, athumna mai, ithumli atu ada kasāla leisāra. Kha ithumwui demography threat chiva kachipa khala jiakha, ithumwui main sāda ithumna khuiki kajipa demography threat pa hina. Akhama ithumli demography threat sāki kaji, ithumwui ram zanglapaiki kaji mipa hiva illegal immigrants, influx, non-indigenous, non-local bing hina jidala. Hipa hi ithumna machukki kajina jidala. Chiwui vang eina Indigenous People Forum na hiwui vang panglāk eina ot sāda lei, ithum internationally khaleiya indigenous ithumwui Meiteinao lapai, Naganao lapai, kachungkha kathem thangkhameibing chang, ithum hiwui thāda forum group li ngarumlaga, ithum idea chi contribute sālaga, ithumna, yaruina idea contribute sāpa chi ithumna expose sālaga chi fight sāzatda khaleina. Chiwui vang Indigenous People Forum na, chieina ajawuilila ithumna thāda role khuikapai chi atam atamwui, aruila Kamjong area hili refugee kachungkha influx sāhaira chang, influx leihaira, mataisanghaira, hi thaklāk eina yangsangphalungra, biometric system leiphalungra, kala system mati sālāk eina haiphalungra kaji ishina achonthang Governor lila Chief Minister lairik misanghaira. Khareli, rāchili refugee camp haira da kasā chila, chi mahaipaimara kajili ishina claim sāya. Khiwui vang khala jiakha India hi UN wui status li, refugee wui khikha chili, MOU agreement sākhangarok chili India chi mazangmana. Chieina arui Manipur hili, ithum hili refugee camp leira kaji hi maleipaimana officially. Or government na themlāk eina kaphung, ithumwui kaphungli, Nagawui area bingli leikhavai sāya. Chi maleingasakki kajina. Kalikha refugee chi haira jilala Imphal li khuiunglaga athumwui school akhali, hall akhali, chi athumna manage sālaga haiki kajina. Maningmana refugee camp na da ithumwui Tangkhulwui, Nagawui border dali haphai haphai kaji hi, naodava athum phonda chi athumna panhaoki kajina. Chipa chi ithum alert sāra. Ya refugee camp mahaisa kaji maningmana. Imphal li haiki kajina. Imphal li hala government na yangsangki kajina chang. Kha refugee camp na da ithum Nagawui area border li haiphāphāda khalei hi, Naganaobing hi amik rakra. Hi mathukra ko, hi saklāk eina khuira. Aja ithumwui mission process zatda lei, chang. Ithum Naga movement zatda lei. Rārā sāra. Kha ithumna chi rārā sāra jida aja hili mangasharthura kha, ithum akhamava rārā sāra da ngarailaga mina ithumli overtake sāhaiakha ithum kathāhaoki kaji. Hi saklāk eina mamachukmana chang. Chieina arui sāran ot lei, naoda sāki kaji ot lei. Akhama sākapai ot lei. Aja sākapai ot lei. Hi akhamei akui hi aja Tangkhulnaobing, Naganaobing, kathānnaobingla zanglaga ithum thāda, hikathā hi makathei thāda chang, kachaowui ningkachāng eina thāda, ai, ali mayā, ali mamayāmana kaji shong eina zatkahai hi, iva chi kula shilāk eina da khui. Naoli ina question akha ngahānngai. Arui nashi Indigenous Peace Forum na ot sāda khalei hi, khamataiya otna, ithum Nagawui vangla, Tangkhulnao vangla, ithum Manipur li leida khalei hi khamataiya ot sāda khaleina. Nashina ot sāda khalei hili, Nagawui MLAs or Nagawui kathānbing, Tangkhulwui kathānnaobing hili connect kasā kala athumli ngasunlaga kazat hi important sālāka. Chieina nashina kathāda chi, kathāda sāli khala chi theingai. Mai, ithumwui forum kaji hi yarui public li kathānna katonga longli chang, connect relationship mathālāk eina leilaga kazat darkar chi, chi darkar sālāka. Kha ithumwui kathānna kachungkhana marakhali issue li compromise sākahai atam lei. Ithumna issue li stick kasā atam chili, issue chiwui vangva ithum compromise masākapai atam chiliva, athumna katom kaphai. Kha athumna nguiya chi theilakhala, yonna chi theilakhala, thāda chili support sāra jiakha, chi atamli ithum machākhangarokla rāra, chi khangachāna. Kha khamashung chi, hi mashunga da nganingtida kha, chipa chiva ithum darkar sāi. Ya, ithumla hamchangra darkar sāra kha, nguiya kachi theitheilaga, thāda chi nguiya da mazatla athumna compromise sālaga zatthuikahai kathā eina, ithumli makachā thāda. Yana chi ithum matuilaga sāda khalei hi, marakhali athumwui vang opposite sāi. Mai ithum individual level eina long katongali, iwui atam atam ila athumwui opinion seek sāya, kala suggestion la khuiya, khararchanla sāya. Yarui khararnaobingla kachungkha khararchan sāya, individual level eina ithumli kakatong kachungkhala lei pampamma. Maishunga chi sālu, chi sālu da chang, athumna masākapai lei, ithumna sāki kajina. Athumna masākharan chi, masākapai ithumna sāki kajina. Athumli mangaraipaimana. Kha ithumna athumli knowledge mira, kala athumna ithumli suggestion mira. Athumwui field ngatei, ithumna field ngatei. Kha target va akhamangmei. Hiva katonga atazangliva ithumwui mibing hili kankakhui, ngalei semkakhui kajina kajidala. Kha chiwui politician MLA bingva government li atam atamli ngasolaga zathaokida, ithum eina opposite kateokha sāi. Masāki kajina kachangkhatva. Yaruina athumli elected mandate mikahaina, elected kasāna. Thākha yaruina ningkachāng chi athum vaolaga matuilaga zatki kajina chang. Chieina ithumna chi shong chi hāngsa, government li thāda against sāsa jiakha athumva government favour li nganingthuihaowa. For example, arui Chief Minister hili panglāk eina ithumna mamayā, makhamayā oppose sāya dala. Kha whereas ishiwui, ali khangashitda Naga MLA bingva, awui Chief Minister wui michān sāthuihaowa. Thākha chi iwui khayonla. Ya, thākha ini class rādala. Ojā Ram Ramaniwui vāngna Chakhuichak Assembly li khamatuiya. Ava mai ala khamatui chi issue wuiva maningmana, development shong khamatuiya kha chi ali victim sākida sai. Ithum thei chang. Kha khangateiva khipā mamatuila. Da chieina aja ithumnava government li chaida lei. Da aja state government, Manipur state government hi good governance lākla. Tharlāk eina corruption maleilākla, mashunglāk eina ot sālākla. Thākha Nagawui MLA bingna chili kasai kakhi vāni yangpamhao. Da aja refugees athei ini hāngkahai issue bing hi bill khuikharān haira. Yang, da chithāda sāda, aja Nagawui MLA bing eina ithum makachā thāda, ishi indigenous kachi chi, no, ithumna paper li phonga mihaira, hi kachangkhat athumna support sāmiki kajina. Financially sāki kajina kha, aja rāshungda Nagawui MLA khipākha ithumli contribution maleimana. Maleiranu, ithumla ithum resource thāda yang own sākasāna. Kha ina hāngngaipava, ithumna sāda khalei movement issue chi mashunga jiakha, ala at least support sāmilu. Katom milu wo, pressure mimilu, hāngmilu wo. Da aja ina ithumna misangda khalei memorandum katonga i nali thāda copy chi khuirāmisi kajiva. Ata ina kahāng chi, ithum indigenous people bill akha leiphungra. Or Manipur hili budget hi, ajawui Manipur sorkarwui budget hi topography eina geographically hili base sālaga semra. Chi maningakha population ngasāli kaphungnaobingna chothaira. Chikathā chili mamashungna jiakha thāhaora. Example akha ina hāngga, hili ina hāngching kaji, Tangkhulnaobingna, ithumwui kaphungnaobingna phaptāki kaji, mili, Khonjaili, Meiteili blame sāla pamki kaji maningmana. Ithumna ngarāla sāra sāran sāki kajina, masāpai thāla chithang chi sāngarokki kajina wo. Chieina arui Singjamei hi only just 1 kilometer square na wo. Da chi Singjameiwui MLA pa hi aphei eina zatlagala kuipai wo. Thaora litre phangāla darkar masāmana wo. Kha aja Manipur sorkarna India na sāda khalei hi, chikathā apam chili chiwui MLA pa chilila 1000 litre mi wo. Laga ishiwui Phungyar MLA pali Phungyarwui kendra hi kayākha hak, 2700 square kilometer de. Hapta akha kuilala makupmara de. Litre kayā zangmara? Thousands la mangazanmara de. Kha chi ngaraichāda mida lei wo. Thākha ara chi Meitei pali, Singjameiwui MLA pali, Lamlaiwui MLA pali, 1000 litre khami chi ava yorzā pamda leila, ava zatkhavai lam leila, ava 20 litre mang darkar sāda. Hi kaphungwui MLA wui Ukhrulla, Chingaiwuila, khangateitei Tameiwuila, 1000 la mangazanla ithumva. Loda khaleida. Laga aja rāshungda MLA khipākha chi assembly li question raise masāla. Chidala. Then indigenous people va balance, equal development leiphungra, balance sāphungra kajina. Kha hi adang CM li, Chief Minister li or government li ngacheeser haida MLA khipākha khon mashokthu. Thākha chi ithum eina opposite mazat. Thāna ajawui issue hila MLA bing, Naga bing khamatuilu sai, kha khararlu sai, aja mahāngngaimana, ajawui kashoi hi, hiwui kashoi hi raishokda khalei, sāda khalei, kala aja eina tangda solution makhuirārada khalei, Chief Minister wui khangazanna wo. Ana ning makathar vangna wo. Ning tharsi kupsangpai. Thākha Naga MLA bing katuilaga kharardala. Nawui chi shoi. Na chithāda masāpaimana, na chithākha support masāmara jiradala. Aja Nagawui MLA bing support sāda lei, ruling li zangda lei, minister la ngavāda lei. Thākha government na sāda khalei mashunglākla. Corruption sāda lei. Achakum chakum, MR, IRB, police recruit sāi. Kamjong District, Ukhrul District, Tamenglong, Senapati District mati phāngarumlaga Kangpokpiwui, yang, district wui eina recruit sāda khalei mina chungmei jida. Churachandpurna. Chi atamli ishi MLA tharā kali vāhao. Da chida, chithāthā chi ithumva fight sākazan da chi. Ithumva equal development leiphungra, equal justice leiphungra, corruption simiphungra. Chili Meiteina chungmei, machungmeina question marāpaimana. Yang, kala budget chi topography, kala geography eina semhaiakha, aja MLA, local MLA fund hi Meitei MLA akhana 3 crore samphangakha, kaphung MLA akhava 10 crore samphangki jidala. Chithākha development ithumna vā sāmeidala, ajava athumna crore 2 samphangakha ithumla crore 2. Laga ishiwuiva 2000 square feet or kilometer kāda lei, thākha na machuk yanglu, nawui mi tharā, nawui shimkhurli khalei, iwuiniva, iwui mi khani khalei chili, han tengkot akhali ngaraichāda mira jiakha nava mangzanmara, nava lo samphungra, iva taira. Hiwui system eina okthui ngasakda lei de. Thākha chi khipāna fight sāra, assembly li khipāna matuira, MLA na matuira de. Yaruibingla hi phā matāmana. MLA li hāngki kaji khare chimangla, yaruili thāda hāngzat phāphālaga chang, khipā social, UNC li, Tangkhul Long li thāda khare phāphā, ishi yurli thāda, yurli khare phāphā, yurna sāi chi on maningmana de. Hiva athumwui duty, athumwui responsibility na. Chiwui vang eina indigenous people ithumva chithā chili, movement chili chang, mamashungmana, mashungphalungra kaji hi government wui against eina kazat ithumva tarākha lei. Maramva government mashungda masāla. Kha athumva always mashunglala, mamashunglala, mathālala, mamathālala, black lala, white lala, chiklala, charlala, government jiakha thāda chili, athumva katomlaga zatra, support sāra jiakha, chiva, ithum kathāda hāngra. Da chieina MLA bing eina ithum opposite sāi. Khanaowa sāda, nali message akha mingasakngai kala, nali nana ot sāsāda khaleili. Nali kakatomla kachungkha leirera, makakatom nali mamayākhangaila kachungkha leilei. Chieina nana hili kathāda deal sālikhala kala athumli khi message mingai? Hiwui matangli ina silai eina hāngngai pava, mai, ithumva Vareshina, Bible li hāngserhaokida, kala iva iwui theishingkakhui, ina machuklaga hina phārada ningring akha leilaga chikatlaga sārada sākahai sāhaokida, mina tarākha ithumli matuisālala, or thāda chipatsālala, manasisālala, iva chi saklāk eina makhuimana, iva vangva chang. Ithumna yaruili pokhangai pava sāda khalei, vāda khalei ot chili yangmilu, machukmilu, kala mathākha, khamathā chiva kakatom phai. Mamathāthurakha, mamathāmana da suggestion milaga, ithum akha eina akha hāngkhangarok chi, ithum Tangkhul Naga vang china aman kasak kangkhanang sāra da khuiya. Kha ishi kula kashiva Tangkhulnaobing, Naganaobing hi akhana akhana sālala makatom theingarokmana. Hiwui ithumli kazāt kasak akha lei. Eina ina hāngngaida khalei pava, ithumna sāda khalei, mi akhana sāda khalei, ana sāda khalei, mamashungmana, a hiva ngachang jiakha, nana mataimeida sākhavai nala apong chi khuishok. Kha kasāva masāma, kasāla masāshokma, kha ishiwui mina sālaga thāda khamatui akha leiya. Chipa chi ithum maringphāmana, chi masāngasakngaimana, kha iva ili matuiranu, katomra makatomranu, ina chi saklāk eina i makhuimana, ina sāda khalei mashisang theila i seihā sālaga hina phārada khangarana. Chieina iwui atazang akha theishingkhuilaga, mashun eina kateokha manglala, Varivara Vareshinao sāda, ning tharlāk eina corruption maleilākla, ina sākhangai ot kala yarui vang phālākra da, ngachonkhangaisākhangai chi sāra da kasāna. Kasā chili ili thāda khetra criticize sāra jiakha chipa chiva awui tākhanarna. Kha aja ina hāngngai pava, mai criticize sāda khalei, ithumli hāngda khalei mibing chi, thākha athumva sāda leila. Min masālāk kaji mi akhana sākha phālāka dala katom theisa. Kha masālāk kaji chili, masālākmana, kasāla masāma, thākha mina kasāmang thāda matuipammakha, chi mamathāmana, khanaowali. Aja Tangkhul Naga kachungkhana matuizatda lei. Meitei, Kuki da athum athum kasāna. Athum athum ningkachāngli zatphalungra. Ina hāngkhangai pava, ithumwui sāranpa chi masāla, miwui maram mangli khamatui kapam chi, ithumwui tākhanarna. Chieina miwui maramli matuiki kajipa iwui duty ina sāran hāngran khikhala kajipa chi ithum sāsa. Ana sāda khalei yonhaora jiakha ina khangkhuilaga, ina singkhuilaga sāvāhaosa. Kha otva makasā masāpaimana. Ithum sāki kaji atam hi right time na. Chieina aja sāki kaji ot chi matheithurakha akhama vang ithum tākhanar sāra. Akhama sāki kaji ithumna aja preparation masākha ithumwui tākhanar sāra. Chieina ithumli theikhavā kateokha hiwui issue li zangzat haoda vāhaoda ithumva malung ringlāka. Mapi mapampaimana. Chiwui vang eina hi makasā masāpaimana. Necessity na da chikatlaga kasāna. Chikatlaga kasā hili ithumna sāzatda khaleili Tangkhulna, Nagana, church na pheisā ngashailaga sponsor sāla sākazat maningda. Iwui own lan khuishoklaga atam chikatlaga sāzatda khalei hiya machuk ngayiya. Kha athang kahāng chi shoya kajipa chi shoya kha shoya da mathāda hāngra. Nguiya jiakha mathāda nguida hāngarokra jiakha kai maleimana. Kha thāda mina sāda khalei intention chi, vision chi, destination chi khikhala da matheila thāda ithum criticize sāphāphā kaji chi ithum khalatta yur kakashung maningmana kala chi miyur khangateina ithumli advantage khuiya. Chipa da. Chieina kakhet kaji hi criticize kasā kaji maram machākha masāmilu, sālala constructive sālāk eina sā, positive sālāk eina sāsa, Tangkhulnaobing, Naganaobing katom theingaroksa, chithākha ithumwui kaphaning, ithumwui ningring katonga chi ungshungra, yurzat khangateinala ithumli khayāshira kajipa chi ina thāda saklāk eina hi khanaowali appeal eina ngasoda hāngngai. Ningshinaira. Ojā Ashang Kasarna, ishi Naganaobing aruihonwui rot khamrat hili khi ot ngarut khuipai khala kaji, kala ithumli kathāda sāzada lei kajiwui maramli maisā eina hāngmihaira. Chimang maningla ithum Tangkhulnaobing kathāda katom ngarokpai khala kajiwui maramli lungsanlāk eina hāngmihaira. Yangkhuikahai kala shākhuikahai nathum saikorali ningshinahaira. Sokhamiya Christmas atam kala ringkaphā kumthar ngasāserranu.